Foreign ah mahni fanu fapa te kha in thawn chhuak a, an thawh chhuah hmang a, thawmhnaw ṭha an lo lei ve kha engvang i kan sawisel sak kher? Mizoram ah ti khawp ral kan tlan a, kan lawm em em laiin a ṭhen a zar hamṭhatna rawn lut tur mit YouTuber ṭhenkhat, milar ṭhenkhat te thik thuchhiatna avang titi kual vel mai mai na hianin min ti chhe fo ṭhin a. Foreign ah hna an thawk a, hna kan thawk a, harsa takin kan in thawn chhuak hram hram chauh a ni, kan duh thil a ni lo. Mahni nu le pa, mahni ram ai bak a nuam a um lo. Khawvel dam chhung tawite ah kan lawmpui zawk tur a ni lawm i, mi kan pui thei lo chu engvang i harsatna kan siam sak fo tih hi a ni lo. Mi hausa tam tak ral an rawn tlan. Burma pawh an in ṭha ta a, an hausa lutuk, an turu lutuk. Chung chu kan tem pha lo keini chuan. Thik thil titi kual vel mai mai. Mi kut hnuai hnathawk ni mahse hlawhtlinna an hmu a nih phawt chuanin full support ka van lawmpui tehlul em. Ka lawmpui lutuk cheu foreign a, ka u le nau awm zawng zawng te ka lawmpui lutuk cheu, ka respect, ka zah khawp mai cheu. Kan chepna Mizoram hi nuam kan ti reng lo a, eizawnna pawh a chep tual tual a, raltlan tan, keini mi rethei tan a bikin foreign ah kan in thawn chhuak a, foreign a duh lo chunga kan hnathawh sum hmangin sikul te kan kal a, kan ei le bar zawnna ṭawk ṭawk mi tam tak a ni. Mizoram mipui ten min pui reng thei lo, min chawm reng thei lo tih kan hria, a ramah min awmtir a, hei hi kan duh tawk. Kan ei in leh zel tur chu kan thawk chhuak ve duh a ni. Tuna ka chak ber pakhat chu foreign aṭangin sponsor te, foreign aṭangin ṭanpuina sum te nei ve ila, dollar 1000 emaw, 500 vel emaw, Mizoram ah thawmhnaw nalh deuh kan hang a, kan va bazar ang a, tunlai thuthang em em raltlan ho an chhung le khat ten rim taka an thawh chhuah hmangin milian chetin an che, mi hausa chetin an che tih thuthang hi va fiah hi ka chak takzet a ni. Titi thubelh chian dawl lo hi a tam em em a. Chuanin pakhat kan sawi duh leh pakhat chu foreign a zin chhuak te hi an duh thu vang a zin chhuak kan ni lo a. Mahni ram hrehawmna vang tak tak, ei le bar zawnna hrehawm theih lohna, kan dam khawchhuah theih nan, kan harsat lutuk loh nan, kan chhung le khat, kan unau te an school kai theih nan, rual an awh loh nan tiin foreign ah mi kut hnuai hnathawk turin mahni nunna pawh chan pawh ni se, mahni ram ngei ah pawh mahni ruang thlenpui thei lo tur khawp mi kut hnuai ram hla deuh deuh ah foreign ah an va feh chhuak a ni. Chu chu min hriatsak ula. Chu chu engvang kan tih chuan hamṭhatna kan dawn tur thikna nasa, hamṭhatna kan dawn ang turin kan dawng lo maw? Kan dawng nual e, mahse kan dawn ang turin kan dawng bik lo. Mizoram mipui pawhin a reng rengin min ṭanpui thei lo. Min ṭanpui thei lo va tih kan hria a, keimahni theih tawkin tiin foreign ah te kan in thawn chhuak a, nu le pa remtihna pawh ni lo, a ṭulna avang chauhin foreign ah kan feh chhuak a ni. A chu leh zel a chu Mizoram in a min hmuhsit sa tawh nena, Mizoram in a he an ram ah in hmun lo ram dawr in luah tur chungchang ah min thik em em lai a, dan na tak tak, ṭawngkam na tak tak maw, kan eizawnna bel tur pawh eizawnna siam thei lo tura Mizoram ah hianin dawr pawh siam thei lo tura min siamna ramah hianin keini pawn kan ti lui bik lo a. A ṭulna vangin foreign ah kan harsat nanin, kan harsat em em loh nanin kan tiin kan in thawn chhuak a ni. A chumi foreign ah kan in thawn chhuak duh le duh loh pawh a kan in thawn chhuak tawh hnu hnu chu foreign a kan sum hmang chuanin foreign a zin chhuak nei ten kei chuan ka nei lo a. An sum thawn hmangin nu le pa ten, u le nau ten an lo ṭangkaipui a ni ve mai ni. Chu leh zel chu engvang i kan sawisel sak? Rawngbawltu kan nih chuanin rawngbawltu kan nihna line ah pawh hmangaihna thu kan sawi kan sawi a, kan line ah kal te pawh hi a ṭha dawnin ka hria a. Mizoram ah ti khawp hian eizawnna tur, mi raltlan tan chuti dan chumi dan tih an siam a, ti lo tam tak mi rethei tan kan tam. Mi hausa te, Burma ah pawh mi hausa tak tak Mizoram ah ral an rawn tlan a, anni ho thil tih avangin keini mi rethei te tak takin a foreign ah mahni fanu fapa te an in thawn chhuak a, an thawh chhuah hmang a, thawmhnaw ṭha an lo lei ve kha engvang i kan sawisel sak kher? An thawh chhuah sa nia duh leh khawvel dam chhung tawite ah kan lawmpui zawk tur a ni lawm i, kan pui thei lo ni chuan engvang harsatna kan siam? Ka thupui chu mi kan pui thei lo ni chuan engvang i harsatna kan siam sak fo tih hi a ni. Chu zawk chu a ni. Kan lawmpui zawk tur a nih lai engvang he thikna rilru hi a rawn luh reng. Mizorama milar ṭhenkhat te hi Burma mi tam tak sum lo ei tawh in ni. Dik taka sawi chuan US lamah pawh kan hre nasa. Chuvang chuan a tawng a tapak a inrel reng, insawisel reng social media tih hi tute emaw lar khel ho, tute emaw thikna, tute emaw hamṭhatna thik vanga ti ho, mifing intifing ho rawn tih mai mai a nia. An duh leh mi hausa len in leng sela, Mizorama mi hausa tam tak pawh Bangkok ah te an va zin a, Dubai ah te, foreign ah te an va zin a, an va chen ve mai. US mi hausa pawh chuti bawk, Burma mi hausa pawh chuti bawk, Thailand mi hausa maw, Dubai, China mi hausa pawh chuti bawk, an va chen a ni mai, foreign ah an va zin. Chutiang chuan Mizoram mi hausa pawh foreign ah in zin a, in va chen. Mizoram chhungah pawh in chen, in lal ngei mai, Mizoram hi mi hausa ho lalna ram an tih ang chi deuh hian in. Mizoram hi mi hausa ho lalna ram a nih angin, raltlan ṭhenkhat te pawh nuamsa tak leh hmuhsit taka awm hi in hmuhsitna a zar kan zo a, hmuhsit taka awm hi kan kham ve tawh a. An kham ve tawh a niang chu mi hausa ten nuamsa takin an rawn leng a ni ve mai. In hmuhsit tawh tawh chu engvai nuamsa taka an rawn len lo ang. In sawisel leh zel tur chuan hmusit lo mai rawh u. Mi thawh chhuah sa leh zel thik a, sawimawi sak tum reng reng a nun hman hi sim a hun tawh takzet ka ti a ni. Foreign kal ho leh zelah thu neih rawn tum suh u, ṭanfawng rawn nei ṭhat rawn tum suh u. Mizoramah eizawnna ti khawp a chep tual tual a, eizawnna hamṭhatna tur zawng zawng a chepna ramah hian foreign ah ka inthawn chhuak a, foreign kal ho leh zelah chuan thu neih rawn tum suh u, ṭanfung ah rawn neih rawn tum suh u. In fing ka tihna chu hei hi ni. Foreign ah ka inthawn chhuak a, foreign ho, foreign harsa tak an in thawh chhuah hmangin in chhungte hi an in la lian tih hmang hi content in rawn nei ṭha ka ti khawp mai, in fing ka ti. Ka zah khawp mai chu. Nimahsela, foreign a kal te khawpin an chhungte khawp mi hausa lena leng tih tur khawp hian in foreign a kal te hian engvang an hriat hmasak loh. Mizoram mipui ho thik thil titi kual vel mai mai. Kei chuan in mi hausa len tur khawpa an len, an chhung leh khat te an len tir thei tur khawpa sum an thawk chhuak hlawhtlinna an hmu a, mi kut hnuai hnathawk ni mahse hlawhtlinna an hmu a nih phawt chuan in full support ka van lawmpui tehlul em. Ka lawmpui lutuk cheu foreign a, ka u leh nau awm zawng zawng te ka lawmpui lutuk cheu, ka respect, ka zah khawp mai cheu. Mizoramah ti khawp ral kan tlan a, kan lawm em em laiin a ṭhen a zar hamṭhatna rawn lut tur mi YouTuber ṭhenkhat, milar ṭhenkhat te thik thuchhiatna avang titi kual vel mai mai na hianin min ti chhe fo ṭhin a, hei hi a ṭha kan ti lo a ni. Mizoramah, Mizoram mipui ten min pui reng thei lo, min chawm reng thei lo tih kan hria, a ramah min awm tir a, hei hi kan duh tawk. Kan ei in leh zel tur chu kan thawk chhuak ve duh a ni. Kan thawk chhuak ve a ni mai. Chuvang chuan Mizoramah dawr siam te, eng emaw sumdawnna te a ipik leh zel a, mi kut hnuaiah a hniam ber hnathawk turin, mi daikal in su turin, min duh duhin min siam pawh ni se, hmeichhe tan phei chuanin a serious em em a. Hmeichhe ho phei chu an pu ten, an agent ten duh duhin hmeichhia an nia, duh duhin lo ti pawh ni se, kan hriatpui lo an harsatna. Chuti khawp hrehawm foreign ah chuan an pan asin. Chu chu min hriatpui em? Chumi hmanga an hlawhtling a, kan pui thei lo a, an sum leh zel an ei leh an chhung leh khat te raltlan ho kan pui thei lo a. Foreign a hnathawk te leh zel ṭanfungah in rawn hmang chu in fing khawp mai, mahsela chumi leh zel chu ṭanfungah rawn hmang suh u. In thuneihna piah lam a ni tawh. Foreign a hnathawk te hi an duh thin an zin lo, mahse an hlawhtling a nih chuanin an hlawhtling a, mahni chhung leh khat te sponsor thei tur, mi hausa len tir thei tur khawpa mi hlawhtling an awm chuanin congratulation, an van zahawm tak em. Ka lawmpui khawp mai kei chuanin. A hrehawm ngawt bawk ang mi hnuai. Mizoram chinah pawh a hrehawm a nia. Sap ho hnam dang ṭawng thiam lohna ramah an awm a, hna an thawk a nia. Eng ang khawpin nge an hrehawm. Chuvang chuanin mi in thik a nih chuan in thik tih sawi mai rawh u. Mi hausa len an leng a nih chuan Mizoram mi hausa pawh an tual leng Thailand ah te an va zin a, an duh duhin an va chen. Mi hausa ina Mizoramah raltlan nih vanga hmuhsak hi kha ngai. Chu zawk tur chu ni. Mi hausa khawi hmunah pawh kan awm. Dubai, American khawi hmunah pawh an va chen ve mai. Chuanin Burma an hmuhsitna, Burma min hmusit amaw kan hausa sum kan nei lawm tiin Mizoram ah an rawn chen pawh a ni mahna. An lo awm tak tak a nih chuan ka tih thil a nih chu. Engah pawh chu se chutiang khawp chen tur an lo awm a nih chuanin an hausa hle a. An hausa hle a nih chu kan ti teng. Chumi chungchangah chuan. Chuvang chuan foreign a awm ho te ṭanfung a rawn hmang tawh lo ula. Mizoram ah hi a chep a, kan chepna Mizoram ah hi nuam kan ti reng lo a. Eizawnna pawh a chep tual tual a raltlan tan. Keini mirethei tan a bikin foreign ah kan inthawn chhuak a, foreign a duh lo chunga kan hnathawh sum hmangin sikul te kan kal a, kan ei leh bar zawnna ṭawk ṭawk mi tam tak a ni, kei chu ka tel ve lo a. Chuvang chuan foreign a kal ho leh zel ṭanfung a rawn hmang lo ula, kan awm Burma ho awmna piangah hianin thuneih rawn tum tawh suh u. Kan lawmpui zawk tur an ni, kan hreawm kan ti hei tak zet hi Mizoram ah kan chep a kan zin chhuak a ni ve mai.